ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna pa sa teserye tayo ita alawas, pauluan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, ibaba tayon dagiti kawayan. Tapno maaramid tayon ti kalapaw tayo iti igid ti baybay. Mayat kaagpayso dito'y apangyaramidan iti kalapaw tayo. Tapno asidag tayo iti pagkalapan iti baybay. May mayat mo't lang no adda balay tayo iti pantay. Tano adda bagyo. Adda pagkamangan tayo no nadawal ti baybay. Ay, huwan barok. Kasapulan tayo ti pagkamangan tayo abalay iti bantay. Rogyan tayo nga rodan ti agkali iti abot. Pangikabilan tayo iti kawayan na puste. Para iti kalapaw tayo. Madamdama, umay kanumot na iti kaaruba tayo iti bantay. Agaramid damat kano iti kalabaw da dito'y igid ti baybay. Nasapa ka mo't, Roman? Di magasakta umay kay tulungan ang mga wit kadag iti libroyo ang mapanidi pagadalan, ma'am. Nasingpet ka talaga. Kanayon ka adumagas ang mga wit itibag ko ang mapanidi pagadalan. Malabsak mo't ngamin to'y balayo, ma'am. Anya day taawit mo ang nakaplastik? Jay gayang basit ang nakalapak. Kabayatan ang nakalugan na kiti balsa nga umay dito'y, ma'am. Ited ko gayam ka na kayo. Anya? Ited mo kanyak tinakalapam alamas? Uwan, ma'am. Alangan mo't nga itugot ko iti pagadalan. Malaeston, Di sayang. Agyamanak nga rod, Roman. Kumuyog ni siya, karag iti tauhan. Mapan kami, iti imbagadan na napintas na ramidan na resort. Sa dino, napintas matla ka di a lugar nga ramidan a resort? Anda, nakakita na iti tripulante na imbaw ni siya. Sinawarda, ti Isla Daya. Ijay kumalugar, dagiti awan amuna. Tapno awan mangiparit iti aramidan tayo. Anda kayam ni siya na nangibaga. Iti lugar, dagiti mono namang yan. Iti kadiigit ti baybay? Mabalin nga aramidan a resort para kadagiti paada tayo ababak nang? Well, iso na sumuratak. Anda karon napintas na may sana isla, dagiti mangyan. Ano ka no tilamas, kanda dumapay na agtao diti baybay. Awan sa kano ti am mo dagiti mangyan. Mabalin tayo asakupan ti islada. Husto ti kunani siya. Kamoyog ni siya, tapno isuro ni siya karagiti tao, no anya ti adang, tapno mapapanaw isuda na mangyan. Tapno masakop tayo ti islada. Saan kan amakidalos dito'y pagadalan, Roman? Agawid kan, taamangan no agtudo, aglugan ka pa'y itibal sa nga agawid. Inakarodan, ma'am. Agyamanak tapalubusan dak nga agawid na nasapa. Amok ti anos kan rigat mo nga agapoy ti isla. Nadyak agkam mali, si kapay lang ang ti agtutubo nga agad-adal ichay. Tida maanusan ti agbalsa iti bigat kan malam, ma'am. Agkalap da kanulangan. Saan dang entresado nga agadal? Panagkalap ka dilaang ti pagsapulan nyo ichay? Wan, ma'am. Mabalin ti agbang kagigibantay. Ngam kay kayat dagiti tao ti agkalap, tamayla ko da adagos ti makalapan da. Iso adida kayat ti agmula, tamabayag nga urayan kasta ka di? Dahita tipod no, ma'am. Pinadas ko ti nagmula, ngam binuras mat ti sabali a tao. Idi nakalugan nak iti balsa nga agturong dito isla. Adda na tan nawagak adak kalabapor. Agturong samat dito Sapay ko na day di apong. Ama di kanon no adda maisarong dito'y agan-gan na et. Kastamat ti istorya dagiti nataangan. Nauyong kano dagiti ganggan na et. Ang mga no delikado tayo kadagiti nakalugan iti bapor anakitam. Madanagan na kanod. Ang mga no maulit di kunada. Ang nagsagaba idi dagiti kapulyan tayo. Gapo ka dagiti ganggan na et. Marigaten da ka nung amin dagiti tatnao. Pagtrabahon da ida iti nadagsan. Dusaan da ti makita da nga aginanang.
Saan tayo ngay palubos nga aramidon da kada tayo dahi abanag? Ganggan na at dalang. Da tayo, takin kukwa iti isla. Apay kasla da ka amak mo, anak ko. Adda nakita kadak kilabapor iti taaw nanang. Ha, ang mga nuganggan na utmat da kita. Kasano tayon at agad ito'y? Talaga kadi anaranggas dagiti ganggan na at? Uwan ka no. Adda imay idi. Ngam pinagbalinda nga adipan dagiti pada tayo amang yan. Ganggan na at da, iso da pa'y tinaranggas. Kaam-amak no ganggan na at nga agpaiso dagita. Adda armas da, idinto taawan kada tayo. Bareng no saan da aganggan na at nanang. Kasano da kadi anak kapanaw idi? Adda ka din may asoldado anang tulong kadagiti pada amang yan. At da siguro am-ammo ng opisyal ang nagkamangan da, kat iso tinang tulong kadakwada. Mama, jak matanawan ti dakkel a bapor. Adda ka din napananda, papa? Wan, iha. Napandanang kita iti mabalin nga aramidan a resort iti maysa nga isla. Amoy, mama. Kayat ko ti agbakasyon iti maysa nga isla. No daytay awan klasik. Isu nga rod, nga ikagumaan ni papam nga agpaaramid iti napintas a resort. Oh, wow! Nagmayatan no adda resort tayo iti maysa nga isla? Masigurado nga agbaligi ni papam iti misyon da. Asino ti nakakita iti isla, mama? Ada imbaon ni papa managbirok. Naduktalan da nga awan pa'y titulo dayjay nga isla. Kaya tiyo asawan. Awan ti agnanaad at tao. Ada, ngimpanay da nga ignorante. Mangalap da kanulaang. Makitam ka di ti dakkel a bapor. Adda ibabada a babasit a rubber boots. Ha? Kaya't asawan na ita. Dito ayan tayo ti pagturungan da. Madlaw agan-gan na at ti daduma. Tapuraw ti kudil da. Ngam adamat kapada tayo ti kudil. Iso na lang tamadlaw a mistiso da. Natitirad ti agong da. Iya si dagtaman ti bilog. Tabarang saan daan naranggas. Sige. Ngam saan taon na yung umasidag. Amangan no pagaramidan data iti dakas. Anya nga tati panggap da kita. Taapay nga umay da dito'y lugar tayo. Obserbaran ta. Nay, adda lumugan kadag iti rubber boats. Hello, Rico. Anya ti madamag di tanapanan niyo. Adam ni na kami iti isla. Napintas, kanado ti lamas iti adalam na pasat ti bye-bye. Mayat ka di ti view dita. Adaman tayo tasidag. Kanapintas amin ti buya naglawlaw. Anya kumaabuya dagiti makita dita. Ada nagduduma dit sura na nga rock formation iti aglalaw. Mabalin ka di apagkakamangan to dagita abat bato. Babaan itirang tay a simento. Tapno mabalin apagpasyaran dagiti turista. Mabalin na unay. Mayat tinapanunot ni Sika. Ano lagi diti umay na turista? No anda pagpasyaran itirabaw dagiti rock formations. Mayat nga ro na pagkakamangan dagita a rock formations. Babaan itirang tay. Naibag ta simbangpat kan iha. Imbawag itay ni papam. Ada kanun nasarakan da anapintas nga isla. No kasta, makapasyar tayo iti maysa nga isla, mama. Mabalinta sumuro at babaan iti yate. Adamat kapitan amang itulod kadata ijay nga isla. Tapno sigurado nga awan mang kalaban kada tayo ijay. Mangala tayo iti ado nga armas, mama. Ilugan tayo iti yate. Adamat lalaki akadwata?
Kayat nga agpayso day ta na panunot mo, iha. Adalakit di mangikaluya iti isla. Tapno agbutan, dagiti tattao nga adda ijay, mama. Iso amasapol nga ipakita tayo. Anaturay tayo. Dahi taman ti kayat ko kan kaiha. Kasla man nakigubat apa nagpampanunot. Darasan tatyag subli ti porok. Masapol a pagsaganaan ta dagiti kakadwa. Taamang niya ti panggap dagiti aganggan na at. Agawaan tang ron. Pagandaran tan ti basit ang bilog tang. Sapay basitan ti gasolina ti bilog ta. Pagandaran ta, aging ga iti pakadanunan na. Makadanon tan tumit siguron iti igid sa maibos ti gasolino. Sa bagay, gaudan ta no maibos ti gasolina. Saan matkit di anak partak nga pataray dagiti gangan na ut. Takas laboy-buyaan da pa'y taglawlaw. Kabayatan na boy-buyaan da dagiti dadakkel abat bato itaglawlaw. Darasan ta matyag paigid. Paandaran ta nga rodan ti basit abilog ta. Sige. Sapay ko ma. Ta umabot pa'y aging gaigi-igid. Oh, apay alangayo tinapabutngan. Dito'y titurungan dagiti gangan na at anagapoy ti dakkel abapor nang. Ay napo, ilisin na kami kumangarod ka dagiti managdakdakas. Saan tayo paymat nga ammo no managdakdakas da, nang? Kastaman ka no ti inaramid idin dagiti ganggan na et. Simungad dalatan, kat pinapanaw da dagiti tattao. Isudan tinagyan iti igid ti baybay. Urayan tayo idano niya ti kunada. Amangan no agpasyar dalang mat iti igid ti baybay. No agpasyar dalaang, apay nga rod nga ada nagdakkel abapor, kan ada pay rubber boat da sumangbay. Saan kayo ngagdanag? Siyak ti sumabat karakwada. Kukwayo ka di tinagtakdaran dagiti babalay dito'y igid ti baybay. Kukwa ti gobyerno, apo. Diyo ka di ammo. Aginatang ni Don Rico daytoy nga isla. Anya ti kayat yu asawan? Ginatang ni Senyor daytoy nga isla. Isu ama demolish amin ababalay ditoy. Anya? Mademolish ko nam? Anya pa ngay? Isu ada kayo. Agbalkot kayon, kat pumanaw kayon ditoy. Anya ti pamanak na kiyo, ako kwayo na ito nga isla. Urayem, taumay ditoy ni Senyor. Adda kan kwa na ti papeles. Dayjay ti pamanaknak, ako kwa na daytoy nga isla. Adda pamanaknak, nakukuha ni siya daytoy nga isla. Ato, ti papeles. Kitaan niyo. Kita man, senyor. Amo ka dili sika, ti agbasa. Sika na agtutubo. Uwan, sir. Senyor, ti awag ni sika kaniyak. Muno. Naglastog na ti apura wala kay. Inton kwan. At to'y pa ti demolition permit ni da kami. Kitaan ni sika, no adda mo ni sika. Tara. Amangan no tilang mangdilpat, iti rugit ti ima ni sika, ti amo ni sika. Ha? Ne. Adamat ngagpaisot titulo ti daga. Kan demolition permit da. No, kaya't yun napalubusan kayo nagkalapit ti baybay. Masapol na agbunag kayo na umuna. Kadang iti graba na aramatan bagiti agarami diti pasdek diti igit ti baybay. Mano ka diti tangdan ti agbunag, senyor? Kukuha ni siyak na ito na sila. Dagiti makipagnaed, masapol nagtrabaho ni iso na. Tapno palubusan ni siyak, nagkalap ni iso na iti tao. Kaslasaan mat anain kalintigan dayta, senyor. Agbunag iti graba nga awan tangdan. Saan na kaya ni siyak titured ni sika nagtutubo?
Kaya't ka di pa ni si katiagyan dito isla. Wano papanawan ka. Sigod kami dito isla. Apaya papanawan na kami, senyor. Saan na kaya't ni Siak titurin ni si ka nagtutubo? Kaya't ka di pa ni si katiagyan dito isla. Wano papanawan ka. Sigod kami dito isla, senyor. Apay apapanawan na kami. Kas makita yo, ado kami ditoy. Alright, no nabayag ni si kayo ditoy. No awan pamanagnak, nakukwayo ditoy. Awan mat dokumento, nakukwayo dito na isla. Awan sarbini na kayo na tao. Anya ka diti umayo nga ramidan ditoy. Senyor, kunam ka ni Siak. Masapol, nagtamay din si kaka ni Siak. Dita kayo pa. Saan kayo mat adyos apagtamdam ka ma? La, bastos na dyan na tao. Sana mabalin ni Siak na dyan na awanan amo. Ignorante. Apay akas di panlaki sa iti dayjay aganggan na anak ko. Isungarun ading ko. Amangan no pagaramidan da kay tidakas. Saan anayin talintagan nga agbalin tayo nga adipan iti bukod tayo nga isla? Ngam adda na bilag nga armas da. Awan armas tayo akas kadakwada anak. Ganggan na at dalayang nang. Nabilbilag dakit din ngam da tayo asigod nga da ditoy. Adda kwartada. Takunada aginatang daday ito nga isla. Inaramid ti Diyos ti daga para kadagiti tao. Ngam apay nga adda gumatang kan mangilako iti daga. Day tamot ti saan ko ang maawatan nang kasanuwag paiso. Siputan ni Sika, dahil dya agin lalaing na tao. Awanan ba yun? Raamot day dyan agtutubo, senyor. Natured. Nga may sarsarak ni iso, te karadkad na. Sanbergwensa. Senyor, anya nga iti sumarunong aramidan? Ibagam kadakwada. Nairugidan tagbunag iti grabaken kayo na maaramad iti panagaramid iti pasdeg na pagyanan tayo ditoy. Ang kasanon ti kalapaw da, senyor. Sapay nang ikabil da iti kawayan iti rabaw tinanom. Tapno adda pagbaddakan da. Muno nagita na tao. Nagaramid ni iso na ti kawayan. Pag naanday ti rabaw tinanom. Nagaramid ni iso na ti pagiddaanday ti ngato ti taplat na kawayan. Apay nga ta. Asan nga iti kadaratan tinang ikabilan da iti kalapaw da. Tahiti pa'y rabaw ti danom. Nang ikabil da iti atidog a kawayan, akas poste. Sadot, kandugyot da kita na tao. Itin nagdalatan ti rugit da iti baybay. Enton Juan, lumagto dalatan iti baybay. Anya kumangay ti aramidan da iti baybay, senyor. Anya kanit, aramidan ti tao, no kaririing na? Dahil dyan, ti aramidan da iti unag tinanom. Inrugi kano ni Papam, tinagpabunag kadagiti awan amo na at tao iti graba, para iti pasdag nga ipatakderda. Mayat lakit di agbakasyon iti nasao nga isla, mama? Intanto man mat agpasyar ijay? Day tamat itagi uray ko, iha. Agparamid tayo iti pasdag ken cottage, apagyanan dagiti agpasyar at turista. Pagbalinan tayo dayjay nga isla. Tapno pagpasyaran dagiti babaknang at turista. Wan, iha. Ado lakit diti turista amapantumat di jay. Iti agbayag, agbalinto akas la syudad ti isla. Adun tumat dagiti agbiyahe nga agduduma ang motorboat kan rubber boat nga agturong ijay. Matanawagan ni Siak dagiti dadakkel na kay kayo iti kabakiran. Nabalin, naragad yan ida kayo dagiti ay.
Wan, senyor. Dadakkel, kan natatayag akay kayo. Adamot chainsaw ni datayo di vapor. Ipaala ni sika. Tamang ibaon siya kitag chainsaw ti ado na kayo. Matungpal, senyor. Mangibaunak nga rod iti mapan mangala iti chenso iti vapor. Ang gunay nga rodan ni sika tapno makasubli ni soda na dagos. Sembergwensa. Wan, senyor. Anya nga tadyay sang kaibagana. Simbergwinsa. Imbes ang maturog tayo, tanapuyat tayo nagkalab. Saan? Tagbunbunag tayo iti bato, nga iurnong tayo iti kadaratan. Kasano nga min aya na kaumay dagita aganggan na at ditoy. Sinapsapan ni Roman, tinapan ijay pagadalan. Tapno di da makita, nanang. Madanagan na nga rod anak ko. Ang mga numadlaw da saan ama kibumbunag iti bato. Mapan nga rod mo't ijay pagadalan. Gusto tay kunayo nang. Aparikot ti iyig dagita aganggan na at kada tayo. Idi pala ang asar saritaan dagiti kapulyang tayo. Ang nagsagabada iti ima dagiti ganggan na at. Ita, maulit ka di manan. Sa dino pa'y nga iti papanan tayo. Dito yung tinakairwaman tayo nga islang. Mapantayo mat ilako dagiti makalapan tayo. Dita pang sabatan dagiti agatang. Nasaya tanaala ni da kayo dagiti chainsaw. Mapan ni da kayo pukaran dagiti makita yon na dadakkel na kayo. Matungpal, senyor. Kalpasan na mapukan ni da kayo. Ragad din nyo. Ipabunag to kadagiti mono dagiti tabla. Katuna, senyor. Sana bale. Adu da nga agibunag. Adu titattao nga agibunag, senyor. Sana'y maganisyak. Natattao ti manbunag, simpergwensa. Nagiti mono ti mangibunag. Sumat, senyor. Tao damat. Simpergwensa. Saan na tao nagyan na mono? Apay kaslad da pa kariribukam, Roman. Adda ka di sa gubanit mo? Adda nga min ganggan na at nga may iji Islam, ma'am. Pumanaw kami kano ijay. Kukwada ka di tisla. Taapay apapanawan da kayo. Adda titulo kan demolition permit da, ma'am. Kunak man no kukwa pay lang ang ti gobyerno day di apaset. Adamat gayam akin kukwa. Parikot min no sa dinot yung makaran mi, ma'am. Pagbalinan da kami mat ababaunan da. Anya ka di ti patrabaho da kada kayo. Pagbunagan da kami iti graba, ma'am. Inayon da iti darat nga aramiden da apasdek. Tapno kano palubusan da kami nagkalap. Saan pa na nakita ni Siak na nagbunag di ay agtutubo na naging lalaeng? Unngag paiso, senyor. Kaslawan mo ditoy. Saan nga ta at taga ditoy dayjay, senyor? No saan na taga ditoy? Apay na si tutured na si Mabat? Ayaw nga paiso, senyor. Sempergwensa. Aramatan ni sika na itabastit na ortag ni sika? Kas lapaltat ni sika. Dakkel ti ulom. Nam awan utek ni sika. Saan mat, senyor? Senyor, ipabiro ko kaditi ko na yung agin lalaing? Well, agdamag ni sika no asino ti pamilya dahil dyan na agin lalaing. Matungpal, senyor. Oy, si Katumboy. Ayan dyan kadwam ng agin lalaing. Ha? Sino kadwak? Ijak mo, apo. Di nakawagan iti apo. Tas anak pa'y matalagay. Sir kunam. Anya nga tatimayat nga yawag yu kanyak. Mayordomo. Kasta tiyawag yu kanyak. Mayordomo. Panawan kayo pa'y, mayordomo. Ipan ko da ito'y awit ko abat ba to? Tapi manawan titomboy. Madlaw akabutang nak.
Kasta, agkintayag kayo, makakita kanyak. Nakita ka rin ni Sika, di pabiro ko na siya. Ay, ukwa, senyor. Saan pa'y ang nakita ni Jack, senyor? Jack pa'y nakita, senyor. Nanang, damdamagan ti makanawan ti gangan na at ni Roman. Delikado nga rod no kasta. Ang mga nudusaan da, gaputa saan nga agbunbunag iti bato. Masapul asaan pa'y nga umay dito'y ni Roman, nang. Dayta ti kasayaatan nga aramidot ta. Ala, ingkasabatan, babaen iti balsa. Taibagam nga agdiretso pa'y lang iti bantay. Adamot kalapaw ijay. Unang, masapul adida makita ni Roman. Taamangan no anya pa'y ti aramidan dakan ko na. Agsisina tayo kit din. Gapo kadagita aganggan na et. Adayo ti pagkalapan tayo, numapan tayo iti bantay. Daytan ti parikot nga insang bay dagita aganggan na et. Roman, ading ko, imbag na nasalamaan ka dito'y. Saan ka pa'y nga umay ijay igid ti baybay? Papanak ko mamana. Apay asa anak ang mapan iigid ti baybay. Agkalap tapay no sumipngat. Amangan no adda mading aramiden kan ka dagitigan ka na et. Birbiro ka na ka, iti saan ka anak kibunag iti batang. Apay ko mga ilimungak dagiti aganggan na et. Awan basol ko kadakwada mana. Saan ka kadi amabutang kadagijay? Pangaasing tatong palom ti imbaga ni nanang. Nga ijay pa'y labantay ti papanam ita arabi. Amangan no agnervyos manun. Anya kadilaonay ti kabutang yo. Ad-adda nga irurumanda tayo. No ipakita tayo akabutang tayo ida. Apay ka di asimangpat ka pa'y dito'y kalapaw iti igit ti paypay. Saan ka di nga imbagak nga iti bantay ti papanam? Siya ka di alalaki ti aglemang iti bantay kat da kayo ababae ti agkalap. Kasta ka di? Saan ko nga ipalubos na nang? Saan a kinatakro ti mangliklik iti paggad? Ala, intayuket din iti bantay. Kadwaan da ka nga agpabantay. Tapang kitaan tayo iti pinanawan tayo abalay tayo ijay. Intayo nga rudan. Tapno saan tayo amamitan ti sipngat. Ibagkat tayon tinaluto amakan. Tapno saan tayon nga agluto iti bantay. No siyak lang ti masurot. Saan tayo kumapay amapan iti bantay? Gapulaan ka nagtigangkan na et. Saan ko maanatangkan ti ulom anak ko? Di na kumamot pag nervyusan. Awan klase mi ita. Inak mangala ka dagiti prutas iti bantay. Ado ti papaya kan sabay iti kabakiran. Nabayag basitin at itay nakapangan iti prutas dito'y bantay. Madamag kumangayam. Apay ako nayo asap-sapulan dagiti ganggan na et. Dinamag jay agnagan iti Nicolas. Una na, ayan jay kadwam nga agin lalaing. Apay asaan amakibunag iti bato. Daytang ti saludsud na, iso anagamakak. Saan mo ka din nga imbaga? Nga agad adalak iti balasyo ti isla manang? Saan? Takaamak ko, no anya ti aramidan dakan ka. Saan ka di pa'y na nakita ni Sika, ti agin lalaing na lalaki? Saan ba nga rod, senyor? Awan samot tan dito'y igid ti baybay dayjay. Amo ni Sika, no anya ti aramidan ni Sika, tapno agpakita ti agin lalaing na lalaki. Mangdukot kami iti kabalay na, senyor? Nosken ka di pa'y nadamagan ganisyak, no anya ti aramidan ni Sika? Sembergwensa. Aramatan ni Sika, tinagbasit na utak ni Sika. Senyor. Ay, no saan la Sika ti amok? Amangan no dinanog kan, tagunggunam. Pinakargaak iti armas tiyate. Sumurot ta ijay isla nga ayan da papam. Adamat jay kapitan amang itulod kadata. Masapal ang mapapanaw amin nga agindag ijay.
Tapno dagiti laeng babaknang, ti dumapaw iti dayjay nga isla. Pinakargaak iti armas ti ate. Sumurot tan ijay isla ngayan ni Papam. Adamot jay kapitan amang itulod kadata. Masapul ang mapapanaw amin nga agindag ijay, mama. Tapno dagiti lang babaknang ti dumapaw iti dayjay nga isla. Talaga akasta ti aramiden tayo. Rugit laeng dagijay no adda umay ababak nang a turista. Pwede na dayta, mama? Saan ang napintas ti buya ti resort? No adda na dongrit ang mailalaok iti isla. Intangaruden iti yate. Tanakasagan ang ti amin. Amomat ni kapitan ti pangipanan na kadata. Saan ka di nga daing kargada pa a rubber boats iti dakkel abapuan, mama? Kumpleto ti impakarga ni Papam. Amomat ni Papam, i-check na amin akurang nukas jay nga agdalya sa tayo iti adayo. Anya nga uni day dya amang mangag tayo iti kakaykaywan iti asinag. Kasano ko mga agdamaki na dito'y kabakiran? Dito'y kayo. Taagarudo kak amang kita no anya day nga uni. Ang mga no dadakas ang mapasamak kan kaana. Saan kayo nagdanag nang? Agan nadak. Sige, umayak mo't nga rod. Kitaak mo't no anya dayjay. Diyak mo't kaya ti agbati nga agmay-may sa dito'y. Umayak mo't. Agarudok tayo nga rod iti sirok lagi ti lanot. Siyak ti umuna. Inayadan nyo lang. Tapno saan kayo ang makasagid iti lanot amang parnoy iti karasakas. Ala, intayo nga rogan. Alaon ti daan apana day ditatang iyo. Tapno at armas tayo. Nalalaing ka di tagidjay na tattao, ngamda kayo, ta saan ni da kayo na makita? O reno kabalay ni iso lang tinakita yo, awan, simperkwensya. Anya ka no? Kuwin sa ka naman. Anya timbangan ni sika? Pigsaan ni sika tagsaw, ta saan ni siyak na maawatan? Kwa, senyor. Di pagpabirok yu a tao. Agad adal ka no, iti balasiw ti isla. Amangan no, aday jay, senyor. Agad adal ko na ni sika? Iso matlagayam na naturad ni iso, taadaan mo na. Delikado ni na tayo, no ipakam mo na da ito'y karagitipan na kabagiti rin tayo. Anya ti kayat yu asawan, senyor? Apay kumadelikado tayo. Pati ka din sika, kat kapadam ti utak na gidyan at tao. Awan amo ni sika, simberkwensya. Kwin-kwinsan. Saan ka din na imbaga ka ni sika, napigsaan ni sika, ti agsaw, simberkwensya! Nagpintas nga agpaiso dito mama. Naglinis ti danon iti taaw. Nagpipintas dagiti dadakkel abato iti agdudo maapaset ti isla. Wen nga ron, iha. Saan ang nagkamali ni Papam iti disso anasarakan na? Mayat nga agpaiso ditoy. Mayat dito'y nga umo dagiti turista, mama. Puraw ti maris ti dara ti taglawlaw. Anyan ang nagpintas. Makapabangar iti rikna, iha. Adupay ti makita a seaweeds. Kimpat kadagiti batbato. Nagpintasan, mama? Talaga analaing ni Papa. Saan laday ta? Makitam ka di pa'y, ti pangan, ti ado nga ikat ti bye-bye. Wan, mama. Uray, dagiti matanawagan akay kayo iti isla. Nagmayat. Ado ti kay kayo ditoy.
ijay syudad. Dandani awan makita akayo. Adda puraw na yate iti tao. Nagitilagit din reyna kan prinsesa ni siyak nagitay. Addadan, senyor. Ay, jasket. Adda manandag iti agina abaon. Sembergwensa. Saan ka din ay magag kanisika? Nasaan nga sao ti saan na siyak na mangag? Ay, ti kunak, senyor. Nasaya ta si Mang Peten dagiti napipintas a kapamilyayo. Oh, husto ni sika. Kapipintasan karang iti amin na napintas. Saan ka din na amo ni sika? Na nag-Mrs. Pen na esposa ni siyak? Kastantumat ni Lira na anak ni siyak. Ag Miss International. Kuha, senyor. Raumaklaw na iti kinapintas da. Oh, laita ti kapintasan na imbaga ni sika kanisya. Basit ang makina. Ngam kabailan na apukanan ti dakkala kayo. Adon kinapukan da kayo. Adda agpukpukan. Addamat agragragadi iti tabla. Nalawan tinauma iti kabakiran. Adun tinapukan ken naragadi. Nagadukat dagitan a tabla. Adu nga ti aramiden da ije igid ti baybay. Ta nagadumat dagita. Amangan na adda madi nga itdan ti pan nakapukan dagiti dadakkala kay kayo. Lumukay ti daga. No awan ti kay kayo amang lakpad iti pan nakarga ay ti daga. Nangruna no adda bagyo. Parikot da ito eh. Kasanon no adda napig sa abagyo. Nalukay ton ti daga di ti lugar tayo. Kasano nga taaya maanaw at dagita aganggan na. Dadaulan dati kay kayo iti kabakiran. Amang lapad iti regay. Oh, maragsakan ni siyag. Tarakasang pwede ni da kayo mi esposa ganiha. Wen, Papa? Talaga ang nagpintas dito eh. May napili ni siya. Talaga na napintas. Ni Mama kan Lesika, napintas namin. Bilibak kada kayo, Papa? Yak! Anya dagiti nagaalas ababasit ababalay itiigit ti baybay. Babalay dagiti tattao dito ay. Bayan pa lang nanda tayo ni Isuda. Pagbalinan tayo ida na parabunag karagiti aramaten ni datayo. Enton malpas ni datayo ti proyekto. Papanawan ni datayon amin ni Isuda. Rambang laang, Papa. Ha, nagalasakitan dagiti babalay na iti igit ti baybay. Magnada iti daplat akawayan iti rabaw ti danom. Iso ti amor ni Isuda. Awan pa'y amor ni Isuda. Ditadan kadanuman na nagaramid iti pagnanda. Iso na awan ti amor na kita na tattao iti Islam. Ibilin ni sika. Kala iti tattao na isalog ni Isuda dagiti tabla iti bantay. Matungpal, senyor. Marigatan dalakid di. Tanagdadagsan dagiti tabla. Sana parikot ni siyak dagita. No kasapulan ni Isuda nagtitinolon na mangibaklay. Iso ti aramidan ni Isuda. Pagbibinaklayan da. No sanda kaya ti maysa, senyor. Semperkwensa. Aramatan ni sika ti utek ni sika no adda utek ni sika. Ha? Senyor, sige nga raw. Tayo nakibaga kadakwada. Adda kun kunang ti panunot ni iso. Piman. Awanan amo dagiti mono ditoy. Enton malpas, apakairanudan ni siyak dagita na tatsao. Papanawanan ni siyak ni Isuda. Iti igit ti baybay. Anya kadida
dagiti makita akas lakuton asumalsalog iti bantay. Adda awit da asumalsalog, papa. Dagiti mono dagijay. Nagbibinaklayan ni Suda dagiti tabla na isalog detoy. Kas dalakuton nga agparparada nga agpababa. Madam Damalain, adan ni Suda dito aplaya. It is so ni Suda dagiti tabla na maaramin na pasdak kan cottage. Natulog mat gayam dagi jayat at tao, papa. Dongrit ni Isuda, takanayon ni Isuda iti kainaran. Nakitam ka din ni agin lalaeng na nagbunag karag iti tabla. Saan mat, senyor? Napan kano iti pagadalan iti balasiw ti isla? Anyat ko nayo? Adda agad adal kadakwada? Day tatipod no, senyorita. Amangan no isunto ti mangisagmak kada tayo. Saan ni si ka na pagparikutan na dyan at tao, iha? Adan-adang ni siya na maaramid iti dayjay na mono. Rumbang lang, papa? Saan akas kadakwada lang ti mangdadaal iti napinta sa plano? No saan na agpakita ni Iso? Adamat ti ina kan tikabsat na. Aramatak ni Isuda. Tapno agpakita ti awanan bae. Masapol a bumabaag. Masapol a masapaak man na mapan iti balasiw ti isla. Saan ka kumaamagmag na iti asidat dagiti ganggan na anak ko? Matungpal na nang. Sa anak lakit niyang agpatiliw kadagiti ganggan na Ikagumaam adida ka makita. No adala ko maumyanam ije balasiw ti isla. Masapol nga agawid ak nanang. Masapol a kitaag. No nasaya at matlang ti kasasaad yo ditoy. Di da kami matisiksikat dagiti ganggan na Sikat kayat da makasarita. Di tayo amunoan niya ti mabalin da haramidat kan ka. Amangan no, pasaplitan da kan tukit din. Akas iti aramid dagiti immo na kano aganggan na Magagaranak ang makakita iti kunayo anaturan nga agindag dito ay papa. May sana moreno. Natanyos ti agong na iso. Brown ti mata na iso. Kas labibig ti babae ti bibig na iso. Kasano akas labibig ti babae, papa? Kasano kat kaslan naka-lipstick na iso. Lumabasit ti bibig na iso. Natayag ka di, wano pandak, papa? Natayag ti awanan bain na lalaki. Kasla mestizo. No kasta? Adamot nga rod itsura na, papa. No saan ko man amono, nataer ko mamet. No siyag, saan na nataer iti paragkita? Madama ti bunag dagiti tattao amang ipababa iti kayo. Intamot mga wit, tapno palubusan da tayo jay dun anaranggas nga agkalap ijay baybay, nanang. Anya pa'y ngay anak ko. Ala, intangaro din mga wit iti kabailan tanga awitan. Amangan no awan ngamin ti mailako tayo nga ikan, no di tay agkalap nang. Naranggas ngamin dagitagang ganaan. Sapay kuma, tasaan da ang makita ni Roman. Saan arumbang amakita dati kapsat ko, nanang? Numabalin la ko mga agyan pa'y iti ayan tinaanos a maestrana. Uwan ko manang. Day tanto ti ibag akin ton sumangpat ya kabsat mo. Makipagyan pa'y laang iti ayan ti maestrana. Uray, pagbalinan da na katulungan da iji balay da no iso. Ibilin ko ka. Amang duukot ka iti kaasitgan akabagyan ti agin lalaing at tao. Ni ka di roman tinakdakamatan yo, senyora. Ada ka di pa'y sabali.
No asino man ti kontrabida iti negosyo, pukawan. Nakita ka nakibunag iti tabla ti kabsat kan inana. Hangam jak nakita ni Roman. Isu nga rod, dukutam ti inawon no ti kabsat na, tapno agpakita ni Roman. Matungpal, senyora. Saan ka ngagpakpakita aging iti malam, no awan ti ina ni Roman? Lapad ngamin ti anak na iti napintas a plano. Naimbag, tanadanon kayo dito'y sinsinan kubuyo. Oray kastoy laang ti pagtaangan mi. Tada kami mismo tinangaramid. Saan nga inaramid ti sabali? Mayordomo. Na. Sigurado, sikat iti mawidan ti anak mong agin lalaing. Ayan ni Roman nga anak mong agin lalaing? Di na imbaga tinapanan na, mayordomo. Saan ko nga mo? Ulbod. Sumurot ka kanyak, no di mo kaya't ti masaktan. Apoy ko masumurutakan ka. Anya ti aramidem kanyak. Kaya't nakalaang ang makasarita ni Doña Paula. Doña Paula? Sino day ta Doña Paula? Ti asawa ni Don Rico. Iti anya ko maaga po akasarita, dak. Nakibunag kami mat iti tabla itay. Wen, ngam ti anak mong agin lalaing. Saan Apolos ang nakibunag? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Ganggan na dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Steph Mero. Gan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TNPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y na stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.